Muaj ib tug me tub, nws muaj 10 xyoo. Muaj ib hnub nws los hais rau nws txiv li no tias, He daddy, kuv nug koj, yog thaum kuv muaj 18 xyoo kiag lawm, es kuv lub birthday thaum kuv muaj 18 xyoo lawm, koj yuav muab ib qho khoom plig twg pub rau kuv? Kuv xav tau ib qho khoom plig no koj hnub uas kuv muaj 18 xyoo es kuv lub birthday rau 18 xyoo. Leej txiv xav xav li tias, Me tub, tseem tshuav ntev kawg, ces txog thaum ntawd kuv mam teb koj. Tam sim no kuv teb tsis tau rau koj rau qhov tseem tshuav ntev. Koj nyuam qhuav muaj 10 xyoo xwb, tseem tshuav 8 xyoo tiag, tseem tshuav sij hawm, tseem tshuav ntev, ua siab ntev, txog thaum ntawd kuv mam teb rau koj hais tias kuv yuav muab dab tsi rau koj. Tom qab no tus me tub loj hlob tuaj, loj hlob zuj zus tuaj. Thaum tus me tub muaj 17 lub xyoo, yuav rhwm mus rau 18 xyoo, tus tub muaj ib qho mob. Thaum tus tub muaj ib qho mob coj mus pw hauv tsev kho mob, tus tub yuag zuj zus, yuag zuj zus, yuag zuj zus. Doctor yeej tham qhia rau leej txiv hais tias koj tus tub mob li cas, tab sis tus tub tsis paub, lawv tsis xav qhia rau tus tub rau qhov tus tub yog tus mob, mas lawv txhawj tsam tus tub nyuaj siab. Tab sis tus txiv mas tuav rawv tus tub tes nyob tau ib xyoos hauv lub tsev hoo maum. Ces muaj ib hnub tus tub hnov saum lub lav mob los ces nws paub ces nws qab los noj mov. Thaum nws qab los noj mov, nws noj mov noj mov ces nws rov qab puv tuaj, nws tus mob zoo ces nws sawv. Thaum nws sawv los ces nws hnub nyoog muaj 18 xyoo kiag rau hnub ntawd. Nws hais rau tus pog nurse hais tias, Hey, you know, kuv txiv ua twg lawm? Kuv xav pom kuv txiv rau qhov kuv txiv cog lus rau kuv tias thaum kuv muaj 18 xyoo yog kuv lub birthday, mas kuv txiv yuav muab ib qho khoom plig pub rau kuv. Es cas kuv txiv puas tuaj? Tus pog nurse hais rau nws hais tias, Yeah, koj txiv tuaj mas, ib pliag koj txiv tuaj, koj txiv twb hais li ntawd, ib pliag koj txiv tuaj na. Mas koj txiv paub tias hnub no yog koj lub birthday, koj txiv tab tom mus npaj ib qho khoom plig tuaj pub rau koj me tub. Thank you, koj zoo lawm, peb ua Vajtswv tsaug tias koj zoo lawm es koj txiv tab tom mus npaj koj qhov gift rau koj. Ib pliag nws rov qab hais rau tus pog nurse tias, Ua cas kuv twb tos ntev ua luaj no tsis pom kuv txiv tuaj li? Es koj twb tias kuv txiv yuav tuaj no ne, kuv lub birthday, kuv lub hnub yug tiag tiag, kuv xav tau kuv txiv qhov koob hmoov tiag tiag, kuv xav tau kuv txiv ib qho khoom plig saib dab tsi tiag tiag, rau qhov kuv tos qhov khoom plig no tau 8 lub xyoo lawm na, you know, kuv tos tau 8 xyoo lawm. Tus pog nurse tias, Koj txiv tuaj lawm, tib pliag koj txiv los ntsib koj na. Koj nyob no, kuv mus hais koj txiv los na. Thaum tus pog nurse tawm rau sab nraud ib pliag tus pog nurse los, mas nws hais tias, Kuv txiv nyob twg? Yog koj teb tias kuv txiv los, kuv txiv nyob twg? Koj txiv los mas. Nws cev tau ib daim ntawv dav li ob nti no rau tus tub. Nws tias, No yog koj txiv daim ntawv, koj txiv muab rau kuv, muab rau koj, tias hnub no yog qhov khoom plig rau koj. Tus tub muab saib mas leej txiv hais li no tias, Me tub, kuv yuav nrog koj mus forever. Kuv muab kuv lub siab rau koj, ces hnub no kuv yuav nrog kuv tus me tub nyob mus tag ib sim neej. Tus tub hais rau tus pog nurse hais tias, Kuv tsis understand, ua cas daim ntawv ho sau li no, kuv txiv ho sau li no dab tsi? Tus pog nurse thiaj piav rau tus me tub li no tias, You know, koj qhov mob na yog koj lub siab. Koj lub siab ua rau koj mob, koj lub siab tsis zoo lawm, tiag tiag koj yuav tsum tuag. Tab sis peb nrhiav kom tau ib lub siab los hloov rau koj lub, peb nrhiav tsis tau. Finally koj txiv txiav txim siab muab koj txiv lub rau koj. Koj txiv thiaj sau daim ntawv no tseg rau koj hais tias thaum koj muaj 18 xyoo, thwm rau koj lub birthday 18 xyoo, es kom koj txiv hais tias kom peb muab daim ntawv no rau koj. And today koj txiv tuaj ntsib koj yog qhov no tiag. Koj txiv lub siab nyob hauv koj. Qhov uas koj zoo rov qab los yog koj txiv lub siab. Es hnub no koj txiv muab lub siab rau koj, koj txiv pass away lawm, es tshuav koj txiv lub siab nyob hauv koj. Tus tub quaj, tus tub hais tias, Kuv txiv, cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj? Kuv qhov gift 18 xyoo kuv lub birthday yog koj lub siab tiag tiag lawm. Kuv qhov gift 18 xyoo yog koj lub heart muab pub rau kuv. Ces leej txiv ncaim lub ntiaj teb no lawm, tab sis leej txiv qhov khoom plig rau nws tus tub yog muab nws lub siab mus hloov tus tub lub, es tus tub thiaj li muaj txoj sia nyob. Tus tub muaj txoj sia nyob vim yog lub siab uas leej txiv muab rau.